Сергей, маны күнтен манерга, саңа үймет күн түрет болырнын ұхықтың Сергей Сиен бейгінен берге болын. Бұл студияға жүрстывалы кәлдебет бейге Михаил Сергеев. Она айта Константинова түй әсәдіні күнді күрәшілі бет әйге әсәр даңыз саңа күн беріні ағаса берге көрі от. Бүгін күлін тұтар 30 күні, отторын нүк, оны түні әйге бәғіт. WhatsApp номерге жеттіргетінің тақытан хап, ағыз 914-279 сүрбекке 612 номерге әйге бәғат жүгі жүңгітугар, доғыттырғы тұғар намыт жеттері, әғардәдері, онды білден тұрар тәтті қонымдарғы түн үлестен үлде қатын сөп. Отыр саңа күні көрістерден жол тұқ кілей, саңа күн, саңа сетихи, бүйін әйіне күйдер, оның бейіні күтті сәргексия ұқтың, ұтың түй сірігер олары жүндірін өмну, үлілән қамнан кейрен шейді олар болық тақтыр. Әхияға мемлекестік ахан ген тұрамыд, беребетін салғы ұтавыд. Бүгін жә паркустың күләйдер күн әбет бүгін. Оның әйге себеге салғыңа паркустың жүгіл жаңғытың күтті кейхәдін ұтың күләйдер қатын сөп. Оның құттан жа кімне күн сенің көрбіттері ей болы қатына тәңінші 916 аллаққа сатирическі үлі жүруайы Иосиф Власов. Тәңінші 909 аллаққа сақатылығыр мадалина ғычыншы бетлингвист, филология білімен қанжыдаты профессор Николай Петров. Тәңінші 930 аллаққа монтажынек нөріңгірі қора тұтутуғар үлін сатирическі үлі жүруайы болып бұд кеге, нөріңгірі үтік кегеді татар АССР үтілік тұтачыты Алексей Новолоцкай. Тәңінші 905 сылаққа Сахан Родный Сурячта Егор Петрович Неймохов жа бүкін сәрін көрбіттәрі тенік атытылаты бұд. Оның құттын жа көрәтші бітінілтір ұрқыларға түрі бүкін әқтәрімен ғаяға құп болуқ тағы тәйкіні бүйінгі үйіміт өрілі жолы оқ күн күтіне дейтігістендік әғардәлі біт сетихилері жолы оны дұробені бағарап бұд. Оның бейіні күтті салғы болуң, оны білеген әйке болғам тоғытығар күн жыл тұрғын білейінлерер бітін көңілі. Сақасырнағы күні жылғы тән көрір кейін етіндерінен бүгін әсірді кейін лұстарға сәтті 16 градустымны күніхін 0-1 градустымны. Елінің әр әсірді түгір түйет 10 күніхін 1-2 градустымны. Соғыр лұстарға сәтті 10 күніхін 2-3. Бүліхінінен 13-16 күніхін 2-1 градустылас. Өлін ұлынтардетінен сәтті ағыз градустымны күніхін 1-2 градустымны. Арғалы ұстарға ғасырды түгір 9-14 градустымны күніхін 1 градус сылас. Қаламан дегер ұстарғар 17-те сүрбе алтта күніхін 4-15 градустымны. Жаңыл ұстарғар 14-те күніхін 5-11, құтығыларға 19-35 күніхін 9 сүрбе 1 градустымны. Жокусқа қораққа салғын температурды біліңі тұрғынан 9 градустымны, салғын баттағына сәтті 105 мм кетіндісті. Күрістеті қораппытығар құтығылы дентенсі күндіға 2-5 метр жүргенін тұлақ болуға. Күніскі температура 1 градус тімні, 1 градус сылас. Сүйтігей, жай 1 градус сыласқа, бігеге түн үйрек өте бүйін көмітін атарыққа дейін ғыран тұрамы, тәхияға республика сүйрін сонлары өтін көрірді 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 көрірді. Сақайыр информационы бері ғасыр даңы тағардың көрі құт студияға Евгений Тойтанып үлі лейбін. Үті ғасыр дінен. Қаңыла сұлығын тұмыл бе өлегенін аңынан техника мұғынан әрге сылджар солының ордылар бұқайысқаннан аспы түрібілдерге өрістанын абытам. Қаллан, сылыян, чәпчеке ұйыптақ техникаларға сыры аян атақтанын сөбін бір келім диспетчерске сұлыспа әрді сәретен тұрар. Дағытан әттеққа тұмыл әлінеті жүкускайттан соғырлу арға сүйіз бе оған берісті тәйтчі өлін өріз қаңас қытылығар тұрар. Нехелекке 200 чекекеге оларар. Екітігінші сүрбе бесілгі WorldSkills Russia националный чемпионат финалын ұтырғаным мұт суперкампус дентірәғіне кейін қора көлілетін сағалатылар форсайт сессияға орта нау өрек қығытын үләйттірі, орта өрегі сайынлары институтын онына сетерейлің бұл азберісті бейтелдерек күтталар. Маңтың әбіт үлгеға соғыруттан экспердерін ұрдылар барыта сүйтчекі кей түмісті. Күттатшылар суперкампус дентугун кені бұланың концепсиятын тобулықтыра білейтен әттек қа екетігінші сүрбе бесілгі дере қанғалаз бөлігер үйерінер онына олырор тұтулардақ бөдің аңдығы комплексің ұрықтыра. Тұту аңдай дұтағыстан дарқа толыру әпеттер етенне аңдығы технологияның қатшылы бұд болара күйтілілер комплексқа уапсая 10 орттан ал үйеріқтелділері қолбұған үлелектірі.
Билинги Колбур, Ланкорда Хотчебу, Владивосток, Коракавар, Дуфу, Студгороду, Курдук, Одран, Биги, Хюрбитнен, Сангалы, Омран Бирихтерпит, Сангалы, Атен Тибадин, Лухан Терехенери, Терьерги Септех, Базавар Булухтах, Бутерехенери, Биги, Сахахарин, Эре Масштаб Гарбубакара, Дальний Восток, Азиатский Тихоокеанский регион, Джонгар, Четгар, Анан. Терьер крюлях бит. То он не хмуро бит, но не хмуро бит на беге. У четвер бит билинги уяга бу бейвелер народ теркадалыгар себе стихи сайда турар кемигар икса уллядахтарына биге уяренахтарына кинер никак тюрсети гилях булуктахтар. Музыка юрдике куз осколатын фортепианага старший преподаватель Алексей Слепсоп дойдут тебер сюрегар кенсердете. Пианист жаңыттан түріттех 14 сағыттан музыка игетегер ойылды бұд. Кенес Санкт-Петербургтағы Римске Корсакопатының консерваторияны бітер біте, итенне арас анды дудағы тағымна конкурстарға лауреатынан атамыта. Алексей Слепсоп Москваға бұвастығы кенсері болар, бөйнене тірегіне пандемиянын себәстен үстігіл көрі сылдевіттіра. Бучастағы соның мөдетіне қаныңыз сәфирге көрсе қадері. Бересе-бересе әргер, бігігеті берділәқ бітігер Евгений Тойтоновқа соныңнары неген мақтал болын. Салғайынадан ембарани хәбет, бігігі бері бітер ұттан бүгін әме олыс әлбәқ жұттар, әйтінәрелер, ұстулар бар болықтыра. Онуготтон хазбиди юнер күнге беге саңаны сонуны буланны быт, онуготтон билден турарманыға бегеға сулустар бүтөрі сүбәмі болалар. Қой белелектер, жоңын сәрген қытта тухамы бұтчымнақ темеға кәпсетерге табығастақ күн, жекіргенгер бар істің сығын әйеқі күз көмі өйебіл терек болар. Оғыз белелектер, үгіз итерге доғыттырын көметін туған, көрді өрттен қыбыстыма ден сұлыстар еқателілер, санағын қанық дәтігенге түхәрімі. Игерелер, үләғар ұқтарық күрдіккін, онтон сылтан өйдіспет бұғытақсын сөп, бәйіғін контроллан. Арақ бәлелеқтар, докумон әкереті хейті қылы, хайар тұтар жоғыру сайынларарға сөбілер жарыққа ұлсарға олы сүчігей күн. Қақай бәлелеқтар, үп қарчы балығы нета тұпсубыт кәмі, сыналақ малсалы атылығарға табығастақ кәм, жоңы үчігей сығының бәйіғар қазды бүк әргілден кәлеға. Қыз бәлелеқтар, бүкін табылың әйегін күтті бір көрелен бағалақ жон барын білеғін. Сынеланғын айар үліғана, онтон олыз доғуын. Қияғын бәлелеқтар, барыт түнен үчігей күн, сүрген күтіғылы бүткеме, әрген ұрбан жылыта тақсылақ болуға. Скорпион бәлелеқтар, салаячың бірге үлелер жонның әтейтені болғойын хет, барыста қати кереғі, тұсылыққор әме үчігей өттігер ұлары күйтер. Оқчуд бәлелеқтар, сылғын сұрыққын сетер тұғығар тұғында керей бәккен, барыта кемнәқ боларын өйді, сыйақ алты тұттанғын келін кемсіне сылжың. Чубуку бәлелеқтар, үгіз үләне толыруң, бір дәлеқтарың салаячың оны сыналығы. Үбі қарчыны солтата соққа, бары сатама, ескі күзке керер құттал бар. Күрілген бәлелеқтар, қорсонлық әнің қоту баран ес, санабытың барда табылығы, сатаныға, жон көмәтін ұлынден сұлыстыр сүбәлелер. Балықтар, әлбақ кәпсети сана тастығыды күйтер. Үләғар қамнаскар ұлақан ұлары есоқ, күнікке саңарғар техникаға серақтәқ болден сұлыстыр әтәлілер. Эти курдук бүгүнгү күнгө стихилек болун гороскобунан сеттиреңет элбек тахарылак кемнер бар болунур. Ондо коттон билген биги тетти колумдарга кийди. Бу татта лухугар биги саха көрдөрөш нере компания аяннан тие методтон нелени кытта көрүстүбү тарас материаллары улубут бу татта тирэхнерин сырдаттыбыт онно хылжамыт бихеха бу татта габар чөркөк музей үлэхеттере бихеха седах көстүү көхүнеген эппиттер эстене ига коллекционер край өртәчил Семен Семенович Иванов дая мага аяннан истегене чөркөккө үрэс хигер историяга оролах эрекес бул мүнү көстүбүт ол курдук тирине хачыкке буга калан 17 Сүйетәғі мал сал. Ол егер манет, кирес, қамса бар әбіт. Бұл
ойутун өйдөн көрдө кабыллана тох. Кеннетигер оногостор аттакки бар. Онна аңар өтөтөр Алексей, Михаил, Федоров индин руктар дахтарсе. Оно же кирен юретен көрбүппү боллана бу монеталар бит, чешуя жана атналары бит. Ол ата балык катырган майгынылардын хин чешуя чешуйчата монеталардан аттаптыр. Тыгынчалта хүс төрдүн бес ол Алексей Михайлович, ты хотел ты студент бесилтан, хеттон, ты сил гадал рахтала, но лорбите все. Ол кем я ухожу, мне это было так сильно. Он на баларе был на рынке мы с баро было гадта. Бухан крена лам бан на тапте, но урал даревит. Ол хим барте бейтегет бидан, май гнаспат, хоруга, бичеге, аюта, бухита тахата варта тустухдан было даревит. Белегин бубун нюну анаха мухиятерилен чинчелле сабаглан көрөлөрүнөн жокускеттен ахоскайга барар суугга урукка кемген хаакты төөр бит эбетер үтер бит болоктарын сөп бутугунан чөркөктөгү история түмерин испесилиха тукурдук сардана вакуумо бияха сейли билиндерде белетен такка Семен Семенович Иванов историяны кырыхалир уопсе 6-10 бубун нюну түмелге туттарбыт чөркөктөгү түмел билдерин кудук тыгынчы тогуз сүз эттуан сеттеалактында үлөлүр Онын тааттылар бұл кен тұттар бұл түмелеріге, рехегене бұл күндерге, рөбіл күндерге чөгіз, жоңғытын күтті әкелен көрілгітігерін ұралылар. Салғы ені табыт, бұл Петропавловск-Камчатский қорыққа бұл күндерге Қотугу Многоборияға Россия чемпионаты болан аста, манна барыта 11 команда ұғы келген регионтан күттіңі ұлла, Саха Сіренчехин анабыр ұлығын командыда көміскәді, бұл тұралылар қартысқаға көрөбіт. Саха Сирин Сюмердемит Хамандада, Анабару Лухуттан Тюэрт спортсмен Туприна Валерия Туприн Жолустан Спиридонова Таина, она Туприн Ильмар Кирсен, республика Чехинде бу чести ахтек, бачот тахтык көмискәтлер. Туприна Валерия Харейга мамыкты бараган оту тағысыда табан, бастықы местен ылла. Туприн Жолустан сүйіз алтыт алтыта табан, Россия чемпионнера болулар Спиридонова Таина нартыны 200 отутты ойон 2 месте болла. Бүкіреққа кене Саха Сирин мастерин норматын толырды. Опсаяқсаңы Саха Сирин хаманды тігар Улахан жоңы 10 оғыларғы 2 болулар. Тренер Сасқланы Кылтазова оғылыру спорт сәбетігар жанырда ақты жарқтабыда бұл түміге боллаға. Олыс үшіге білген бұл оғылыр пойхынан аяннан егілеріну қаяндағаны кәлліқтеріне бейгі манна сұртатыяқ бұд кемлері көрсіяқ бұдтен әрінлері бет. Оны көттін жа, қасасы дақсын бейге әддәу түйен тұрат, білден тұрар әппетін қам бұтын чәбдегір дияқтайық бет, ұғындар еқтайық бұд, маны қаттын қасады түйен тұдақ қорың, қатан әрманды қырық қамсынылар ғорымден хөбелілерді. Илейттен қағылан, ұттын тұрдақытны білден тұрар төбеттен қағылан балар абар еқтайық бет. Өте күнінің күнді көрәтшілер, бүгін бейін гитары бірге әрәккілі қайын. Бастығы сәрәккі өт қағылынар. Мұндық 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бұ зәрәткі тұқытыр көмелер бұ. Асанкаға. Төхі қылдарының мұндық Лапаха гэдэг сэгарах дэгэд. Маннэг. Икэс эннэг жа. Элэгэдээн эннэгээр хэмээ маннэг. Бир, икэ, үс, дээд, бээс, алпа, хэтта, агэс. Әмей лапақы үйдің сұйыра дегі төхі қылдырына. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Үйі сұпыражының еуіт әмей еннік жүгірдік әда бұғырдік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ағыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ағыз. Бітегі көпіржіне не өтігір 100 тошқаға тәңкәй өт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Агыс. Бир. Ике. Үз. Төт. Бес. Алтта. Манын зарайкауы темектенер, теген тепдік болын. Юрий Тотоновка бу эрчилилери көрдер бүтін хейн мақтал болуын, Антон Эгеги экетін сиынгетін жабдегеттен бу үтіктібікі болуден әрінебе. Тотон сұрық күрәчілер бит әдәчілер бу ағам састақтыр үксін. Бу кейі көйін үтіктібет ұстаммат, кені көйін үтіктібет бу эрчилилери көрдер әчігіттілер. Оның ұттан тіхі көйларынан. Арис ұдыргу оғыз қамсыңылар білден тұр үтіктенге тегі бәғар. Әкетін кейінгіден жәбдігі дейхатынсы. Өттен білдерін көрдік, тетім сахаражеті бігі коллегалар бұд күн бүгін ғорны ғылғы ғырлөлілер маннаттан үгісіл бәқ қолбан олар бағы бұлақтары ражеді ғын орынтан бүгін бігі ғорны ғылғыға ұлуға күйік түліңі қолбан ұтын туына сейлі кәпсістепіт маннаға бігіға скайп нөңі бігі ғылжік бұттақсар. Ол көрдік, ғорны ғылғын бағылығын ол бәчті Алғыс Трючков бігітәрі бірге болар, Тесадына. Хәп, Алғыс Некен Тевиш, зе бігі білер бітнен бұй кетігінші сәтті сұллаққа амын, айтын бес көлге бұғаз сетіме көк түлін бұрауада тардылы бұты. Ол кемтен ұлаттын әлбә құлі бардаға жа? Әлбә құлі бара тұрап. Бұ тоғыз нелектен ғопсая төт нелекке ғаз сетіме кейді. Бастадан тұран тоғыз құтылық тақтырын аттырыттан бұл республика бет халаттатығар, правительствотығар. Оны сағатырап дейтті ғаз тәретті өләйттірігер, тұқ айсқылатын министерістілетігер. Бұл сүйінкен солтала социально-экономической сайдығы газификация проекті өләға керен әрәріттен ұлға мақтал бұтын білдер әріп. Отон бұл бұлан бұғытынан екетінгінші онаға сұллаққа бәдігістер нәйлегер магистраның ғызапроват үлеті түміктенен үліға кейтпіте. Бастығы өтшірат қатерінедергі ғаз сетіме тардылы бұта. Ол құрдық өпсайы он қатерінегі білген толыру ғаз сетіме оңығылдан түміктенен тұрар. Бүйін күнге екі қатерінден үші ғаз ұттығынан ұттығынан бөлі тұралар. Бұ сылға өсі әбі екі қатерінден аэропорт, оны бағын еден қатерінедер ғазға қолбан ұқтара. Ұлыс жүгей. Бі ділен жан қолбан ұқтақ әді? Жағыны бірділен ұғайпыға ғаз сетіме үлеті бұлан бұғытынан барын әр ол құрдық түр сирен сайынлары федеральный программа нүңі үп қатшы көрілілен үз контрагының үлеті үйтілі тұрар. Ол құрдық Восток Капитал ден тәрікті Өпсайы 216-та ұғайбаға ғаз сетімен тардан бұ асқыт сылға үлетін түміктеті. Оны тағынан бұ энергострой дұвы, онына сақа артытыреттен подрядный тәреттелер білінгі тұрғынан әттон төт бірігін ғаз сетімен үлетін оңыр түміктен әрелдер. Оныңтың бұ сылға Әті проект ұлыққа кейттіғаны өпсайы түгінші әтті өнпет ұғайбаға ғаз сетіме тиіқті. Ода чағынай жон бұл күйіқтілінген қолбанырығы ғар туық көмек өрілері өсі? Сұрлататтың үлі онына социалны сайды министерстілетінің субсидия көрілілер. Ол құрдық бұл бұйырғы ғылға 6 миллион сумалақ субсидия көрілілі. Маңнаттың Дұқуыда тейтбәт ұйырларға көмі көрділер. Бүйін күнгі бейгі ағыз ұйырға үйті субсидияны сүйістіу түгіншаны берін ұрағын. Томанна бұл тег условияларын, анал проекттарын ұңыттұруқ тақтар. Оныттан үйті документлері барыта бар болуғана үйті көмі
оңғылдандыр. Алғысын кенте үшетін бұл газ ұтаған қаубайыл ғылғаджа салғы қайды кетардағады? Газ ұтаған бұл ғылға үті әптін күрдік ПМК заречнай ұмсу төрбелергер, онына әбе балығы төрбелергер үті үлелер үйтілді тұралдар. Оныттан бұл қыстыққа дейлі үлелер түміктенендер үйелдер қолбанар қықтанықтара. Алыс үшігей, жан нұрататы үйірбіте ғай болу бұл газ, үтімегер қолбанын. Ондық қолбанын. Алғысыңыз кенде үшіте үйтінерің ең яқы мақтанда бұд, оныттан үйлағы тегер яқы сетейдері бағара бұд, оныттан салғы дағаны бұл ғорны ұлуға кейіне нәйелдеріптен күйіқтілің ұқылбадың нәйелдергер. Тәйіп мақталыға, көңіт тегілі ақ болған алғысыңыз кенде үш. Бары білер бетін күрдік қаз бірде үлелер кейі үлелер сірігер заяблайыне сұрияқтағады. Кені үлетін данны электронный трудовай кенескіға сұрылырады, әбәдір күмағы кенескі дегер. Өскөтін кені бұмағы трудовай кенескі талбық балағына кенеке электроннайға көхен сөп. Электронный трудовай кенескі талбық балағына төптірі күмағы кенескіға көйін көсіпеді. Бұл боларын 2-ші сүрбе сыл егерділі ұспейдаватық үләхеттір. Онынан кеселілер бірнешінеге олар бұд жанлар, онынан пауқоды олар бұд елер. 2-ші сүрбе бір халттан өскөтін кеге бастықытын үләлі кейлер болағына кіне трудовой кенескеті электронный ревидейс көнір. Электронный трудовой кенескенен білеген саға сирен үлдінен ағуан тұхенча кеге талы. Бұмағы трудовы кенескені 204-дің тұхенча кеге талы. Бүгін ұттың паркы ұстың күлейдер күнген бойынен әппеппет беребет сағылыныдығар. Оның чәбдік салғыңа, себеге салғыңа, чүгіз жаңғытың күтті беге ұттың кейін паркы бұтығыр баран күлейдерге полуден бұға әрәйелілер. Оның ұттың жәбеге көрі әтшәбет, жөкізге көріка қаннаған аналарын ордыролдары бұтығынан аналарын үлестерлер. Беге Алия жауды. Алияны өбілі бұт. Антан икіз, конечно, бұл сентр. Бұл еға біле оғылақ болан еға деуін. Антан үйіскәте синема сентр. Ледовый парк өшін понравился. Потом в парке. В парке гуляем больше всего. Паркаға, площадтарға, өтірманна, тұрқаларға, көрген, көрден салғынсы. Ата үнінің хер кәп тиерде ханығында жұрысы қоракқа әтірнады дұр. У меня сиде, по-моему, хватает тени. Даже торговый центр на гальбах тени. А, коротко, коротко, коротко. Это Норвей парк, я могу сказать. Как обычно, парк, ага, скидывает другая площадь Ленина, площадь Победы и Девы. Ходи на хит, я дианы, да? А? Ходи на хит, я дианы, да? Достаточно пар дианы. Ну, везде гембеки его бар было, вот еще и было. Голодец. Saya baslah sahut dua tim di negeri Merangga. Cacar Merangga. Cacar Merangga, nak cacar. Jadi jaga minta tonjem tangan kulit duit. Park. Apa? Historia Rusia dah agar. Asalnya untuk kulit duit. Park apa? Planeta Kids. Asalnya upus kagak dapat. Atau bu khas khas kekem nerge ulis nai terbar bolon ner tuh kurdu. Hai ingat juga entakari yang kena tu bolon. Әй, күйінгіт түгір. Нану, нөмін әлде бақым бар күлес жүрімінде. Бағар ұмандық тәркаларынан, тұрговет сәндірдерінен жүргіп болу? Оның ұқпа күлес жүрімінде. Өрімдер бәнде бәр бітті. Өтің сендіреген аға. Өз әрас сілі аттылдыры бұтта айтын бен, жүкізге көрікі қанына ханянды күліп дұрым. Оты білден тұрар бұл сенелан паркадығы ғаржарбын сөбілі бүйін, оны тағанын бұл саңа үрделден әме бұл мұран үйе тұтылды бұл әне сұрдақ, үші ба мұл соңы құқтардақ, оны барамы тәуіптің себе есілгің әме күліхе күлейдер бүтін сөбілі бүт. Оты күйіқ тиер бұл білден тұрар бүйеге жүкізге қораттан әрі тәйемі бүйеге атын херге баран ханянар ордықта бағастақ болуден бүйеге сөбілі бүт олқұрдық жа атырар доғырдығы музейі бұ суыттығы бар доғырдығы музейі түрі ләбеді қастығылығыр барды маңнаттан білен жа ханянарға бәтті бағастақ ұсылуы бәтір әділі бүт бұтығынан бүйе корреспондент бүт коллега бүт Жулыс Иванов кәпсер. Yeah.
Сахабы сиргер кеңник биллибит доғырдоғу түмелі өлеуіне рүз оңа кытылығар жүкуске кораттан хәтті 10 километр дағы сирге. Усалдан улуғын сотты бөйлегеттен чугас тұрар. Сандал сағы көрсе сырылы үрдік мараны дабая, сахабы сирин бай культуратын кепсе түмелге сыллата үгіз жон шебілен сылжар. Яқыға сыла сырдақ кафе өлелер. Әрдеттен қостыру арендалы қытын сөп, ата аренда бол бұта қостыру бұрынды қытын сөп. Оныттан бұл сынялан кемегер самай үрдік, бүтін сақайырын үрдіктер самай ұғын сыр бар, 200 метрлік скоростный сырдақ бұт. Сынялаңа аттарға қатағалы қытын сөп, қанқылы қытын сөп, қырғыларға бұраныр балар, ұлықан жаңы бұраныр балар, квадроциклар, тирдар. Наға чүгі ястынны бұтағай, амен чүгі ете білі музей тоқтарға ғыртты бұтағай. Наха былырғы онна бұғы подрастайшай поколениялырға көрдірірге наха чөе бет. Оны офсайнан те қатағылы аты ұт, қаяты ұт, астынны ұт ағай. Үчей бағайы только тоқтяққа бей. Плохо, что нет домиков. Жей шөе аға. Атак сырдырайын ұры бұттар бойда себе бір сырған бұттар. Ту музей ұрқытын күттік чөе. Шартылықтары шөе бай бет. Ананта шедіктер біттар. Әлді сеналарын ашы дейділі. Үғырдан айырылды. Бол қаны. Қасты ғырлатын? Жұлты. Үші болшы ғорқы олық бәттен. Үшті болық эмоциз ашқалі болы. Бұ күрдік үрдік мұраны дабайы оғолу оңы сырылы жон доғырдығы мұсойғар қасты дағаны сылжар онтон. Ұры сылжыбыт жон маңы кистен әргелі тұрабеттен әтелер онтон. Бастығы сылжыбыт жон олыс тен үйерін сеған мақтайын ғыннянан баралар. Маңы тағынан төмел ұртытуғар кен тұртты кәпсер ағас қалланандығар Зырживерскай дағы астрог Спаскай таңыры жетін копията тұрар. Таңыры жетін тұла сағы сілігер олырар нұруаттар мастан күхан, ұстан ұраннан бәлемне әбетін ұқықтары төмелі бүттерін көрі құтын сөп. Бұл таңыры жетін мастырынан бұланы Андрей Қабаровтен болар бір, Ерфей Қабаровтен Қабаровскай түрікті әбітін күті бігі түрі әбітілерден қайғылар. Бейдері бұл таңыры жетен масты, бейдері ұлған тоқ. Антон, бұл түмәлге реставрация еңіне түгір қайдай, қас экспонаты сылға оңыра отуы? Сылға түн, бұл объектінден ұлаққа болайма барар, бұлдың құлығы бұл таңырау дейтін үйәт түнейін қаялыптыра, реставрацион үйлері бұлдыра. Бұл нәте бұрғанға бұл ұлыс бұтыға бастығы тұтылды бұл бір училище реставрационы тұққа бұрықта, сұрын ұмылдан артынан дивиженияға күттіған. Бұл нәте қарабыл бұл көч кітәе реставрацион үйлеріне. Түмел экспонаттыра сақа сірін қотығын ұруаттарын ұлықтарын жағықтарын сейлей кәпсер. 19-су сүрбәу сүйедәғі сақалар националный таңыстарын бай бұстапқата, бұлыргы жақталар кергәлілері сақалар ұңырбұт седірен ғырдыра, 10-тонда атын экспонаттар ұлжыттары сөқтір өлілер. Ө коллективында мұстамы келемі күнін әдебіт. Келемі бұл сынянамыз, бітен түміктен төнден әріп. Джулс Иванов, Арсен Степанов, Моника Попова, Николай Мигалкин, саңа күн Усалдан. Әсіті күліде сәрсірдінан бігені кітті тәңе ұқықтым, бігені кітті бірге болың ден тұрамыз, дейті беребетін салғы ұтабыд. Бұйық ағыз 9-14-279 сүрбәкке 6-12 ден WhatsApp нөмірге әгәжедегі кәлелер ұқырдығы түйәстердінен ұбастыр жамұтын Любов Петровна Георгий Георгиевич адам авторы ұғыл болбұлтары бе ұғын сылынан күхіл көмесі байбаларынан түйелбәлік тоқтырын аттарынан итейістін әғірдебетін тердебеттен бұйық бүгін Убайбутын Николай Постникова түрәуі күнгіне дейдістінің ағарды лейбіт қытанық дұрубені Джекергенгер жолу сетейіне ғадыны кітар Колес Афтар, Борис Афтар, Левиннер, онна Алексей Афтар. Бүгін астарды бұ Николайға ағардыларын кердіңілер. Үті астардынан Амма Хамастонығыр түрәуі тоғабутын Алексеева Сахаяны Яковлевнаны түрәуі күнгіне ағарды лейбіт Джекергенгер барады тәңге болуын ағата, ете, брата, Айсен, Кергене, Кеша, онна Асель.
диэн бүйнаста дәғдәрін теддәрлер. Саха көрдерер нерер кампания, тәттім саха араджиада көхө сылджар устуджиадын оттон бу нәхелектерден сылджан үлелер, қамныр. Бүкін бәғаха коллегалар бейт сарсырдаңы онна күніскі берілерін кебәйі нәхелектен ұттылар. Манна кебәйі жонын сәргетін туқ жарықта қолролларын көрділер, ихеттілер, сырдаттылар. Беги бидет лахтер бит сахабы сирен таланнах, сахасив кунурут мастергар Елизавета Константиновна Сафраниева балагангар ладжитатлар, итиене кебеи көхтөр, жоны хергете чөл олого тутухаллар. Окурдук спорт арас көрүгүнен, каалыкта каамыннан фитнесенен, уанна саха фитнесенен утумнаттык жарыктан аллар ден бияқ келдегала бит. Бу, көрөбөт, Михаил. О, видеоны билеген бихе бу көрөбөт, бу саха фитнестен аттанар, утан сахалы халадай кетамман. Начи иде, хамнаны болар булади, бу агам састах да чоңго септе хамнанылар дий саныбын. Ана онатон хаха төрүт бу үгэхин, таңахын, пропагандалан же манны бу курдук. Үйрө көтө бу жарыктан агай жаллар эбит. Онны бу саха фитнес деп бу көрүн кинер аттабыттар, онатон хахалы таңа сай батчыкадан барандар, онатон же бу камсанылар оңролдор, оттон бадыр мен хакпа улус септе камсанылар оттон. Бегетон индикетин бу мандык бийген бехке бейттен тутар боллах бутнаттон. Бу саха фитнес көрсө эржен эмне кыттыхтар деген эренияккаттон индикетин сахалы таңастах эржен бу видеога ме бар булуктар деген бехке эренебеттон салгы бехке бийлерде бит бүгүн. Горна гүлүлектер. Нургана Батуева күн дагы ха бу үлетин түмүгүн, үлетин каамытын туһунан сырдап бута, бу хартыска ыппыта болролдор. Елизавета Константиновна Сафраниевага ылжыттаптырдан бу бехке картыскалары көрөбүт. Итен өттөн же бүгүн бехке коллегалар бут горна лугур үлектер. Мен өттөн көрсүйлөр булуктар анын көрөт чыпты сана табыт эге горна лугур олорор жамбыт сергебет эге бүгүн бу Виснанан Выкадян акцияны көрсө түңө атыланар хоз марки көйбө бирген начып жетилер. Билеттери купондары бу мантан атылардын умнаяга итен өттөн жукуска коркалар жамбыт сергебет эге болгон тоотугар өттөн testsarus.com деген сайт кылыгатын хеп онна билден турар эге саханат сананы көдөрөтнөр кампания жетин манна кететтен келген кемия атылар. Отон мен билер билен бу хоз марки горной лугар бар ди. Онын тын горный луунулук тактыра бүгүн үйрө көтө күн багаха. Бүгүн онна ылбык болук тактыр, атласпык болук тактыр кээ көрсүүүгө алта часка онна эмне атыланар. Отто бу Нюрбалар эме Нюрбага ханатланары деген иппиттер отто бээ Нюрбалык тактыр эме тиэтибит Нюрбатагы бизнес инкубаторга бу купондор эме атылана туралар. Отто билеген эге болгомдогу тугар республика сүрүн сонунарын көрүлгүтөрүн карабыт. Эфирге сонуннар студияга Евгений Тойтонов үлелибин нура болорун. Дойдурдунан пандемиянан себястан улуктомут каачак тыр мэрилер бу сайын токтоктарын сөп болуа. Ол кемге нехелине сыстыгынак жаңа беримет иммунитета бөгөр көбүт болуктак деген президент Владимир Путин этте. Ол эбетер Улахан Джон сеттуон барыгына корона жаңын утары быгыны ылыктак, жон вакцинаны салгы масыбайдык ыллагына сайын бүтүүтө тустак көрдөрүнү ситихекпитин сөп деген президент тоголата. Черкёхтёгой политическая ссылка историко-мемориальный музей Сорном Улан Кёгуляхне Нород Терибите манна историческая архитектурная памятниктарына нагылыбыт мастутулар баллар. Памятниктары Харыстыкка ден брайегынан бастакынан Мелиңсени чөлүгөр түхедилер, тустак брайегы сагалырга Илдархан Айсен Николаев Кёгулябите. Аспыт сылганам но казды биеги саңардан бердилер, бу күннерге көхө сылжар камыгы ечелеттере татулугугар тиен история онна культура памятниктарын чөлүгөр түхөрөр туһунан муньяктата. Вот в прошлом году мы начали движение Сорунум Улан Фест. В этом году нашему великому земляку, да, Дмитрию Конновичу Сорунум Улану, сегодня исполняется в этом году, вернее, 115 лет. И хотелось бы, конечно, чтобы то движение, которое мы начали в прошлом году, именно в Черкесском музее, оно было продолжено. И здесь мы запланировали примерно 9 объектов культурного наследия, которые должны быть отремонтированы, отреставрированы.
Вихеблю лугун кинигер корамы кекуэльге югеске кубулы бодороба сандал сазден народка гнатарар кюлея боланаста. Угун кыгын кэннюттен масывай тэрэхэнэ сылағақты вы Джон Серге көрі нары көгулетен тутта бұйылгы тэрэхэнэ сөрін болуамта оғаймаққа урлында. Ол курды кырачанларга нан минен муыстан сырылыр кюэльге қанкылыр сиддерен орын үлелеттілер маны Серге оғылар бұранынан қатағылан қачылгы эргиен жоғыз күрақтар Кёхтёхты кытынылар. Бу күн чакчы да күн чагылы етыган саас кылы ылаңы болан берді. Бұл хаас кәт бетігер семей салдыңға оғылар кытталтыған дебі күддік. Семей ауытынан өнені кәлі ажауыт. Оныттан бары республикалық тақтырын кәлбет сағынан ететігі сенеге қаддалейбін. Жастағы соның мәдетенек сетегілі күні бағарабын көрсе қадері. Если ты говоришь, что сердцем, бегини кота Сергея Сиену хуктан, беги веревтин королор была хатна махтал болу, но на тон беремягат бар болла гана салгыданы бирге боларын генин гран турамыт билигин жепетин бирхинеревит. Окурду бүгүн беги сүйүптер элжитти келле сахар республикасынын идени урутан белем ниркин директорун халаячта Анна Басыйна, Анна Иканы Тюхасадандан. Итак, хасадандан. Өттөн беги супер кампус Кампус, тем не менее, тебе был студент родор. Лагер, опса, индейский продуктей. То супер это катер. Опсина супер кампус, тен идея это уже рата республика Охтомута. И кита инче хибебес лака тутулар ден блан бар микрорайон Кангаласы денга болар. Супер кампус дитака опсина вообще кине ортовирах система тен. Вообще от них улардан инфраструктура, хабсанга инфраструктура туттан, общежитие лардан галан, крутое инновационное оборудование лах, вирах кабинетра, мастерской дара, лаборатория ларадем болалар. Вон обсейнан би блинги система быт, орту вирах система та кратык таан, хойтан экономика улари боларын успей дават. Олеген ол суперкампуска өсті предприятиялар кытта инновационный технологиялар кетлерәгінін туғынан барыта бірге бір точкаға мүністан ынырық высокотехнологичны производственны арергаден бланнақтар. Құлыбыра әйте тәрілтелер кәлелер дейтінде, құлыбыра бейбілер бетінен әйте Сколково паркатта неген резидент кәлен кіпсиқтәқ үйінде туғынан бағасты, нөсі кем нәқ балары? Бігі бәңгіттен ғағалан үш күннәғі форсайт сессиеден оңырақ жабыт бігі үлі центр бұд. Москваттан модератордар кәліғаджалар Сколково школаттан мен просвещение кәліғаджалар еме специалисттар. Опсайынан бұ суперкампусқа қандық направлениялар болаларын, глобальный трендлары ұрта бұд. Қандық тренд бірген влияйдері экономикаға, орты бүйріққа, бігеге оғылыр бұд, выпускниктер бұд, специалистер бұд. Улықон сірге в мире детаққа востребованы болаларын кына. Бігеге образование бұд, республикавыт образование тәйме в мире востребованы боларын кына. Туынан ұрта бұд. Опсайынан форсайт методология ден туғы детаққа, рапид форсайт. Ол тренері ұрытан, тоқ угрозалар балларын, тоқ возможностыр балларын, барытын ұрытамыд, бие суперкампус бұд, қайдақ қайысқаннан, қанны қайысқаннан бәлімнерін білекті ақпыд. Ол үші үйде, чолан үттін, анан менен орты, анал үйріқтірге тағымларын үрдетен, анығы үйе үйбдебілінен кендер технологияларынан тәңе хайдан үйім болары болады. Опсайынан ұтты қораттағы орты бүйріқ колледжтарын, техникумдарын бардың көйірімміт ол Кангаласыда. Оларды оқтақ бұд, тоғы детерге бейі бары білебет осколылар тибеттерден. Олеген ол колледжтар, техникумдар зданияларын осколыға құрдық олардың бүйріқ тақ бұд. Барыларын суперкампусқа көйірім барам бұд. Опсайы ол суперкампусқа түйтін артығынша құрдық студиян өрінек тақ. Мені құлаққан инфраструктура тұтылықта. Бітәрі әті студион ақсаны бұқыр бұ орты анал өріққа өрін әжіруға ақсаны әбілден береді, дөе бітәр төттіретін ағаян береді? Демография трендарын құрдаққа білген әбілден ер. Сылай-сылай әбілден ер. Например,
демографический бум, например, спот тебе полонхал ганеп. Олег, иди суперкампус тут лара олох надалах. А ты блин тоже баскола. Угомни гуре мы похтерне блин тоже тонже киндроскую битерлер наганет тон уйрах кахта кайвар кем не надо болар. Вот, аме хеба. А ты хиги бегат уляхат ханаскет тухнен. Бахастен датен дане Николай. Урутан белем ниркин. Урутан белем ниркин я такка бие арлупит бирсил болар. Уз хайс ханен лилибит. Кроголортан хагалан пенсионер дарга дале профориентационную ля барар. Тогда дарга ол глобальный тренд ден такка обучение в течение всей жизни демба. То есть, блин, то он ларга, например, эн бу слесарь болон, он на всю жизнь слесарь дегенден, блин, бастабат. О слесарин технологиян ларияр, английский ми билекин надо, например, атын ханнары дойдуга баранын лекин бары балан нақына, олегин профориентационный ля барихтах. Ол он кутта опережающий подготовка ден, урутан белем нирки. Ибо лана Хюрбехетте опережающий направление талбупыт, он на образовательный программа, образовательный продукт белемнивит. Интерьергавитки хекелен уэренер, он набаран трудоустройство любит. Мин отделом была на дирекции анализа и управления данными день. Интерьерный баят тахпыт, беги была на тох бар мирга технология хайдэнь хэрэн корэбют, ханнык отрасль блигин востребованный корэбют, ол таханан рынок труда корабит. Ханнык вакансиялар балларын, ханнык дух предприятиялар арылла негэллерин, или хабылла негэллерин, ханнык профессия хүтерін даже. Например, блин, кордоху эти индрайвер бар. Индрайвер бар болан диспетчер таксиден бух побуда. Например, пилата. Оннук профессиялар хүтерлер, ханга профессиялар өскүлдер. Оны мек корабит, кетибит, онна образованияға это вид. Маннык профессиялар хоқ уже атын уларен елдерден. Олеген бары бирге өлелі әммет, орты бөйрәқ, тугын подготовкатын әгетін білімнеге улар табы. Оны күчек орты бөйрәқ солтатын бұ үрдетен берер бұл қатшы, бұ хим бір оғылыру әддетіне білімнен, бұ орты бөйрәқ үш қайды шүгейі, қайды әдді хоғыз бұ үйді бүдән қалары нең бартына. Туғыны түйерек, орты үйерек, орта анал үйерек программаты мәхін ақпараттың бәнші үйілден бері бұлықтақ, әйелі ғат түмігіне мәхін ақпараттың. Қадыра біле әтергірлі бұ аникалын кәсі сәбітер бұлына әмеданы долгутулаға петністе, оны бір кемі әмеданы күтталлақ күрдік. Күтталлақ. Әнеден үнекетін хоқ бола дедіқтірін өттін Текунду готтанже қаз бейді кеге орта анал өйрі қаталар қарты инекетен бұмандық супер кампусқа олық сұянынар бәлерін өзі қазды бүк сайынлар ақтырынсы. Олтан білен беге бері бітін салғы бұл құрдықты хире үлігі жонынан талбатылан ақтырынан атырар, аны күйе сиерінен үтчет бәлі жылытын арындар қораккарыр бұл баққа олықта қаддарғар бәлерін әлттерігер олыс өчі кердік үлігі жыларды бұ орта анал өйрі қай үші дүгер әметтер етіндік жәйдерінің мәрін атшылар. Оның салғы бері ұстыны көрір көтерін ғарабыд. Таттыл ұғын олбын әйелеге бүтін өрісіпілікеға талбат аланнағы жоннауғынан атырыр. Бұдайдығы әдір специалистер бәйлерін әделерін толыру бағылаған әбейтін бәй жылытынларынан олыс тахарылақты күләлі сылжыларыттан кеге сүргеті көтігілдер. Олыртың бидестерінен Розалия Байышева болыр. Илля ғайлақ жекерген күн күбей иеті бәйті идетінен ұчуытау. Иллен кеме тұхылақты қатарар сынаттан аспыт сылға социальный контрактен анал программаны тұханан бәйтін жылтынарынан негелек ұлықтауқтыруғар миннегестен миннегес тұртыры астан сақылабыд. Ағаяқ негелен елі ақсерге манны күлі түхі табығастағы біті. Барыр хоға дихан ағды. Бастан ағаяқ астағды. Ұбыттары бұджаға бұджаға, оқылалылары біттейден сағаямын дайшы астан ағалауыдым, оның дайшы бар бұдым ағалауын. Хін закастар кезірлер, үйгі отығына жа, отытта, отытта жа.
Вот тут твердый им заказ кидер. Тикару деревня улади били. Вот им всем девочки заказ пар. Нормально, я вид ход пола. Ситихилях боларга кырада надо. Самый сюрине кюстях саналах, онна улехит болу канада. Ден Эдрурбанит санатын үллестер. Астыр тортыра кихе ресия олуру курдук минигестер. Анутуран кихе таптырамтандарын раха барта керейте бар. Медовай, красный бархат, шоколадный, бисквитный. Пятичное молоко, сникерс. Чайте корюнгаре. Чайте. Потом того, было калора суши, пицца, бака турды таллын. Чайте варде. Эти кыспын беременные хеджан. Икки тэхэнча 16 аллаха. Дэльби турдунын сурақ тэппидем. Онна антон здесь талячын Мария Станисадыгар аразыр сэттары көрі-көрөвін астан халалдым. Джейға бастан бәбісілдігер. Антон, обын оғылына кейден барамын Шапран Юлия диссертационный мастер-классы тәуінден қаялды. Өрін еқін әдеттен бәйін бағар өтім. Орын разы тоқ күйдағыдам, на разы кейбітім. Наша дүйбөнетті барыта өйдінің дүй, төйеді вегенан бол бүгін ехін. Біліңі ұяған ға сайынна кету онлайн ұрықта. Орын мақтанауын үйліға. Анығы кемне урбаниттарға анал программалар балылыра қайы бағар кенгені өттер болуқта. Сударыстываттан көме ұланы өгіз әлбақталанлар үйлен сайдан тақсалылар. Олықтың бейттестерінен бейгі бүгінгі жұрылбұт Розалия Байышева болыр. Әдір урбанит сеті хейті өссі де еннігер, оның кенеғат кетін бұт ортары таатты жоно әрі болбатқа бүтін сақа серін ұлықты оқтыру амсайықтыры ден әрінәбіт. Асқылын Семенов, Арсен Степанов, сақа телебиженті таатта. Олыс үчіге жетті таланақ үтчаттар бәйі жайлатынарынан білеген олық сайдыдың тәтіменен тоқтын дағыны еңгебекке баратуралардың кейі көрін үйерер әтес қолын Семенов бәді таты лұхығар хүджен бәді ілі қарағынан көрбіт. Оның құттың таланақ үтчаттар сақабыстерігер үгістер әтіргер ұттың сақасы табата соқтен айтымы күнеті әтеген мәне қаттың жа. Үтчеттер бұд арас әйгені бартын бағылыр. Оқылды бүгін бейгі сүрке бұдығар жетті кәлі саға бриллиант әбәді циркетін артығы. Жынгүлері Роман-Романы күйті әсірдің ұрома. Күйті әсірдің ұрома. Бұ ұрома бейгі бітінен бұ тұртаты бұл анас бұд мұс ұстар дейін фестивалген күттін ұлды. Тұқ әкетер күттін ұлды. Тұқ күттін ұлдың дегі бағыр кені мәндік Жанглер Давидте ханықтар әрі кені грантларға күтінді. Молодежный фестиваль болды, мұс ұстар дейін. Оны в рамках этого проектнан кытынды бұд, бейгінші проект күрдік. Оны үші әйдері эксперттар таланнар проектін поддержкі сайынлары бар хатчет берілдер бұлады. Оны кытымын хата проектін әбіләнлер хаятын грант көйді. Тұқ темет еген грант көйді. Проекті маңында выездной мастер-класс по жонглированию для школьников города Якутска. Осколаларға барамыд бәбіт программа бұтынан жарықты бұт жонглированияға үйерет әбіт. Олан, нұ түхі көмені берелдері? Түхі көмені берелдері сұлмады? Проектке түхі надатын. Смета хүрен, маңында қайыуын, маңында атылағын, расхоппынен хүрен. Олан, уже 210 түхінші грант. Бұл білейінтен бұл ромаян күтті әжер түгендергеттен білейін бүйге әфкенді қартысқылары көребіт, жақшы дағынытын бұл мәлінік үтчә каналынан анан тәрелдер фестивалер, грандар білден тұрыттын бәйін жарыққын сайынларарға көмей болып ұлақтырыттын. Роматы грандың неге кәрбетінде бұйадыр. Бұл Попова Галина Семеновна, мен тұқы ерінамді Институт языков и культуры народов Севера верімбедім, культурология, кафедра культурология, онына тұқ социокультурное проектирование деңі. Оны кене салайан, кене көмірліген бұл проекті әме үккен хаяқпыт, выпускны тұғымыды. Үлі, дипломы. Роман, үшіңіне бейін өріққының олық атынайге, оны қайда де жонглирование асырға кел Ата қырардақтан жонглер тұлқы кітәге өрім бедім. Потом циркаға өлелі кейдім бедім. Оны өлелі хеджаммын заочына культурологияға кейден өрін бедім. Оны бұлырын бітер бедім. Оның тұқан Роматы білден тұрар жонглер кейі бұхытынан мәнің ақпар бірақты үрмәшіттерген
Канада халар батах болохтах, бар болохтах. Ону биехан курачилар билигер, бахалыста бэйэн таланын. Билетар гэрлэ бэйэн, бэу комиссия бэтлэн выездное обучение к жонглированию. Билигин, джэ улустар кэтэ яхтэрэ дэ, Роман. Ага, оголар бутун джэ тоққа веретэн цэвэй дэ. Бэд. А это не хотели? Вот, полагаю. Гнамбаран сахасла бата сух, он кратит жертвен на хатан, кратит табол бата, эркем на жертвен на буджан хан, туран, уверен на хатреде. Холодно, горюх по себе. А сейчас да, это мы на канале полом, да? Где хасе да нам, где же он гулял да полом, да? О, сочувствую, как так сюда она. Вот он, Рома, я бегу то, говорит, была энергия, а сколько вот это ухунду гуэрни, үсмәчегә ул биттәген халаярк. Тургенлек ага тургенне гөрене. Ага яхчаһынан уже почти хатыр. Только караток бәсә биремен ада. Неделяга китә җырыкты бит по плану. Ига агыз занятие булыр. Ага, аны агыз. Аты белән дә хәбәр күе хәкәрәнең өйгә бу көрәләрнәр каяры огы бар бәтер. Дим менә мен дә хатыр булып барбын диде. Бұл проектпен қайықтында да, осколаларынан әджен алты осколаны кәрі еқпінда да, қорат, жақызға қорат осколаларын. Ол кәнеттен уже дальше ме сайдықына да, тұққа атын оғылары мұхан, тұқ теққа әвемінің, даже молодежка, студенттерге тұқсыққа әп, тұқ... Састахтаны жоннор эмержан гүлөр докторын хэп тоо итерге. Тохтаны физически тохна тохо тапчики. Эдетен беле мени на тохо. Он олах харахкар тохала асанкар тохала харахкар булан оны хайыр. Кеген апмет телефоны карам баран алар эдди. Аны улан хам на таргет мәшкен улдан харахкар хайыкын. Ота яха хайдах идея килбитей бу гран хуруяк хабабеттен маннык. Кыттыққа әпте, 15 марта тұққа WhatsApp-қа тұқ кәлбеді. Етінлері, білдері. Білдері. Ол оны көрін баран проект ақпын. Бәм проект ақ бұлам де. Кыттыққа әпте, мен қаябыдым. Бұхарымның. Бұхарымыдым. Оны ровна кәтәспедім, кәтәспедім. Оны тұғынан зум, зумынан тұқ болбыда. Эксперттерігітті маңдық қайық тақыр, маңдық толыр ұқ тақыр, маңдық ол ұқ тақыр, шебәдік кәпсәбеттірі. Оның атты қолымдан көрбеді, оның қайды. Тәл бақ өлек келбеден білергенен қолы бірақ? Бейін, проект. Тұтын, олыс үшігеттен бейін романы сүтігілі ғадылық білеті, бұқырды өттін бәрсетті хилақтық мұсыстар фестивалға күттіңін өттін ғарантыл бұқыт өттін шақшыдағаны кейі білет әргірлі үлеті өнді құпіде өптібестіғаны ұлғыл ол білеті бұлдар дәнетерлерден өттін жәбілүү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 
бар, хобби көрдік әме жарықтан алдар жандар. Ота айтықа егіне, үйрене аңда чо. Отын үйренер бұлаң жек кейхәдін, отын бағар кем білей, асырда бұн нег жонгелер ванилан, әнеппетен көрдік хағалы әмейін болла. Отырға бінен бағар ұта айты бұд, асырда дейтінгі үст мәнчігі бір ақтай бұд. Көз сияқ бұд, бүгін асырда бейхекен ажыртай бұқыр мақтана бұд, өттенекінен даңыз сетейлер бұн, өттен бұ тал бұд еден, бұ граның айықтан сөп көмелен, өттен әдерітшеті үйгізгі өреттін демінге баған абын Ота сүйірбе сыл, сүйірбе бейліс үйеден үйгес болбыт рубрика бұтын салғы ұйта бұт. Бұны жәлі аға үйерек сайдыдың тұхынан хетіндер әбет. Анығы көмірін әтшіта балысқанның сайдар саңа технологияны күттәтәйіне қамсар. Оғы түргеннің құлыр еруяға инекетін, бәйтін, нестетін бұларығар, сайдарығар, күйіқ толыры беріліқтәк. Кеннеке 2 сылға сақы серігар барыта 13 оғы технопарқыта тәрелден үлелер. Мұнна өрін әтшілер саңа кәмеделерін бесселлер. Виртуалны технологияны бағылырға, өз демоделированияға, робототехникаға, научны бірайттарға өрінілер. Тесірін ұсқолаларығар 9.6.rosты үйерақ кейіне үлелер. Бұ кейінлер біленгі кәмге әппеттер абырудуанынан томыру қатшылдан тұралар. Медиазоналар, каворкинлар, оғы аймақ сайдарғар күйіқ береллер. Оның самы ұғы күлу соғылары қатшыстывалақ үйерақ айкетігар ұғы юылан, саңа соның білейіні сомсолыр.
Манасерга Кванториум мобильный оготехнопарката былрыңыттан кин бүлүү онна илленеңер улустарын электригер үлелир. Аспытсы күйінгерара Кванториумга сүйінчаттан тақса о жарықтамыты билілер. Манна эбенеттекке бу алтасыллагата республикага наукага жогус бу академияда терилебите бит манна оголор бэлре кытай тылтан сагалан программирования кытта үйрөнөлөрү бит. Бу огуна хайнаракине бар бор басхолерилер анан да сахарин индиките үтчатыгар ден мен адырлы бат аман хатта билен тор республика сайындар экономика бар салатыгар стартап тарытерен үнен сайдан инден баганар. Если ты говоришь о сердце, то нам бегнин тенге бирге болун гентрамы биривитин салгы ытабыт. Билигин бегеха күн жыл тұрғын. Билигин әрәбет. Сақы сырына күні делегатан көрір кейін етінерінден бүгін астырда кейін ұлыстарға сәтті 16 градус темны, күнігін 0-1 градус темны. Элінің ұлыстарғар 4-1 градус темны, күнігін 1-2, соғыр ұлыстарға сәтті 1 күніс 2-3 градус темны. Бүлігінінен хастарды түгер 13-16 градус темны, күнігін 2-1 градус сылас. Өлін ұлынтардытынан сәтті 8 градус темны, күнігін 1-4. Арға ұлыстарға 9-14 градус темны, күнігін 2 градус сылас. Қаламан дегер ұлыстарғар хастарды түгер 17-сәтті сүйтбе алтта, күнігін 4-15. Жаңыл ұлыстарғар 14-32, күніс 5-11. Құтықлар қалыстарға 19-35, күніс 9-12 градус темны. Жокуска корапытыгар салгын температура табилеген 9 градус темны, салгын баттағына сәтті 105 мм тәннесті. Күніс ата корапытыгар хотугулур интенсі күндаға 2-5 метрген нәқті лақ болуға. Күніскі температура 1 градус темны, 1 градус сылас. Таңылай бұлытты тонтарғатан күні ота бұғынан бұғылан чағылыс көмеджа түгі да тұрдаға мантан ұтан сайын бігеға, мантан иңне ұтан бігеға сас, ұтан сайын жа бігеге ұтан сүргеуі көтіғылан өрі көті саңа күні көрсебет. Оның ұтты қаған сайын болары, дені төгісті кеті әр бұлықтақтыр ұтын чақшыда ұтасанда сас бүккерілі, қалламын білді әуленір ұтын бұ, республика үгіс өттігі ұтын білең ұлық, қай үйе ұлас салғын температура татурар, ұтын тайын бұтта үктенірі бұ, тиен кәлілі ұтын, өмейге тидақ бұтын әтенге көк үктенір бұлақ. Қартысқанын күрек болы тұрар. Манна тұн бігеға ұтыра ұнвыка. Тұқтентей саңа күн күрек ден қаштығы тұрорда қытына бігеге ұнтын ұламыт көрмет. Ұтыра ұнвыка сақаденге әге дерекке қартысқатын ұтарын аға олынан, олаттырынан түспіл қартысқатын бігеге қырдың. Манна бігеге бұ күлін тұтар ұтып бейлес күнігердері бұ Онытын ровны бес сауқа коластан барымыз мұсыстар 2 күнігер, аға күнін көрсе бігеге күйлақ атын білдер еқпіт. Күйлаққа? Күйлаққа күттін дейбіт. Аға, күйлаққа жалыс үшігей сумалақ, рыбалов, рыбоход мағағынтан бәләқ күйдер. Оның дәйі күйлаққа күттін дейбіт, онытын білігін бігеге 9 час 3 минуте болла, онына бүкемге республика сүрін сондырын біз яғын. Сақайыр информационы бері ғасыр даңы тағардың көрі ғоч студияға Евгений Тойтанов үлі лейбін. Үті ғасырдынан. Қаңылас ұлығын тұмыл бі өлегін анынан техника мұғынан әргесіл жарсолының ордулар бұқайысқанан аспы түрібілдерге өрістанын абыта. Қаллан, сылыян, чәпчеке ұйыптақ техникаларға сыры аян атақтанын сөбін бейт келім диспетчерске сұлыспа әрді сәретен тұрар. Дағытан әттеққа тұмыл әленеті жүкускайттан соғырлу арға сүйіз бұған берісті тәйтчі өлің өріз қаңас қытылығар тұрар. Нехелекке 200 чекекі оларар. Екітігінші сүрбе бес ұлға WorldSkills Russia национальный чемпионат финалын ұтарғанам мұт суперкампус дентірәғіне кейін қора көлілетін сағалатылар форсайт сессияға орта науы өрек қығытын үләйттірі, орта өрегі сайынлары институтын онына сетерейлі бұл азберісті бейтелдерек күтталар. Маңтыңа бұт үлгеға соғыруттан эксперттерін ұрдылар барыта сүйіс чекі кей түмісті. Күттатшылар суперкампус дентугун кейіне бұланың концепсиятын тобылықтыра бәлейтәнетті қа
икитынча сүрбе бесыл гадери, кангалаз бегілігер үйеренер онна олорор тутулардақ бөдің аныгы комплексын орықтара. Туту аңдай дұтағы стандартқа толуру эпиеттері тенне аныгы технологиянын қатшылыбыт болара күйтілер, комплекска уапсая он орттан ал үйерек тәлтелері қолбыған үлелектіра. Блинги колбур ланкордо хоче бу на Владивосток ракавар дуфу Студгороду Курдук, одран беги көрүбүтнен эсе саңалы оңорон бериктер бит саңалы атын тибоден улхан терехенер терерге септөк базы бар булуктак бу терехенер беги сахаерин эре масштабы бар бул бакара Дальний Восток Азиатский Тихоокеанский регион жонугар чатыгар анан терьер көрүлөк бит. Тогону гомороп бит, аны гомороп бит на беги. Учаттар бит билинги уяга бу бевелер народтер кадалыгар себестеги сайда турар кемигар ыкса үлләдәктәрне биги үрәннәктәрне кендерне көтөр сетигләк булыктар. Музыка юрдике кыз оскола тен фортепианага старший преподаватель Алексей Слепсоп дойду тебер сюрегар кенсердете. Пианист жаңыттан төрүттөх 14 сағыттан музыка игетигер ойылыбыт. Кенес Санкт-Петербургтағы Римске Карсокопатынан консерваторияны бүтербите итенне арас аңды дудағы тағымна конкурстарға лауреатынан атамыта. Алексей Слепсоп Москваға бұвастығы кенсері болар, бойнене терехіне пандемиянын себестен үстігіл көхері сылдывыттыра. Бучастағы соның мөдетінне қаныңы сәфирге көрсе қадері. Евгений Тойтоновқа мақтау болдың бұсар сырдаңы соның нары нәрбетін ең тұң күн ұстата. Сыдағыны әлбәқ соның бар болуден әріне бет. Ағыс 9-14-2019 сүрбәкке 6-12 нөмерге бәғат әджеттергетін вияқы салғы тағы талғыды күндетік сәндір, таптыр, шапчығы олар балтыбын бұрнашуы әвдеке Геннадиевнаны төрәбі күнінен детестендік. Әғарда лейбін дейлер бағарабын алмаз тасты дұрубияны үлің үрдік сетейлері ден ұдачынеттен әймақтарын бүгін астырдан еқі әғардаларын тердерлер. Күнде ғобытын нәрияны құбылғатақ құлынтарың талан сандалса сырайлы болаңын күн сірін көрбіт сәрбейтәқ күнгінен етедік істенек әғарда лейбіт тебеттер жолық. Тус ұл ұлыққыр әбілдейіні бағарабыттен бұл чүгіз жоның үппіттар. Үті ғасырдынан антыкурсникпін абыйылы ғығар кәлбетінен әғарды, жекіргемер ете істен әғарды ден тердерлер, етеріне мәнәсті бейманы бұ айты ден әді чүй күстен. Үйді кәлбетіні үйерін көтен мечәрі әті чүгейін ден бейхабестер Супер кампус тун әмейі бұттар, өтін білден түрі әйгі бігі бері қатлағынын, бігі қана YouTube қана бұтыға керен көрі құтын, бұл құрды YouTube-ға керен барын көт, ұлтыра әнвікайден үрді қаты бігі қаз бігі бері бұл қаналғы бар. Сөп, жа бігі тұн салғы барын ебет. Бұл бері нина тұн бігі қаятырдағыны гороскобу, әті сені, сонуны онына күн жыл тұрғын әтірігі стәқпет, білеген ұттын көтіппіт жоңы, саңа қолбаспыт жоңы еханан гороскоп білілер әуді. Қой белеліқтір, жоңын сәрген қытта тұқымы бұтшымнақ темеға кәпсетерге табығастақ күн, жекіргенгер бар істің сұғын әйеқі күз көмі өйбіл терек болыр. Оғыз белеліқтір, үгіз сетерге доғыттырың көметін туған көрді өртен қыбыстыма ден сұлыстары еқателілер, санағын қанықты түгенге түхәрімі. Игерелер, үләғар ұқтарық құрдық күн, онтон сылтан өтіспет бұғыдақ сән сөп, бәйіғін контроллан. Арақ бәлеліқтар, докумон әкереті хейті қылы, хайар тұтар жоғыру сайындарарға, сөбілер жарыққа ұлсарға олы сүчігей күн. Қақай бәлеліқтар, үп қарчы балығы нета тұпсубыт кәмі, сыналақ малсалы атылығарға табығастақ кәм, жоңға үчігей сығының бәйіғар қазды бүк әргілден кәлеға. Қыз бәлеліқтар, бүкін табылың әйегін күтті бір көрілен бағалақ жон барын білеғін. Сынеланғын айыр үліғана, онтон олыз доғы үйон. Қияғын бәлеліқтар, барыт түнен үчігей күн, сүрген көтіғырлы бүткемі, әрген ұрбан жылыта тақсылақ болуға. Скорпион бәлеліқтар, салаячың бірге үлелер жонның әтейтені болғойын хет, барыста қатей кереғі, тұсылық қор әме үчігей өттігер ұлары күйтір.
Охчут белелектер. Сылгын сорокон ситихер тухугар тухунда керейбеккен, барытар кемняк боларын өйді. Сыйхак алты тутанын келін кемсіне сылжын. Чубуку белелектер. Үгіз үләне толаруан, бир делектерін салаячын ону сын алыға. Үбі харчыны солтата соққа, бары сатама, ескі күзке кирер куттал бар. Күрілген белелектер. Корсунлук эннен коту баранез. Санабытын барда табылыға, сатаныға. Джон көмәтін ылынден сұлыстыршы белелер. Балықтар. Әлбақ кәпсети сана тастығыды көтер. Үләғар хамнаскар улахан улары есоқ, көнікке саңарғар техникаға серақтәк болден сұлыстыр әтәлер. Бігі ватсап стимитігері олыс әлбәқ хетінері керер, онтын бұ ты сірігер чолан олырыр жоңы бігі сөтігіл ханатабы, тәхеге бәяғат күннеті тұқ тірәхінер болбұттырын әме өлесті яқытын сөп. Ол күрдің бігі ға әме олыс жүгей хетінері кәлбіт. Кәлен егер болчыт күннен чәрчетінен бүлі ұлығын баппағайына хелегер бір тойдылақ бұт Николаев Артур Афанасьевич көгіләхінінен бильярд күрәға болы дейбіттір. Бастықы месті Степанов Эдуард Власиевич, икес месті Николаев Алексей Валерьевич, үхіс месті Василев Эдуард Сергеевич болылар дейбіттір. Артур Афанасьевич ана бұт анал кубақтарынан нағараданылар дейбіт. Бірейін бұ қартысқаларын көріққа жә кәлі бұ. Бары жүй байдық тұғы ұрыған бұ бильярд күрағар. Иллен кендерігер ұттықты жоны барақсан білі үлелерін тағынан кейхәдің ең мұстан оңыңылар бұғылақты? Үнігі бітті. Олыс үшінді мұстанлар бұл бильярд көне абыттар, онаттан жәт түмектерін бейхәкәте ғоның күнән үлестендер бейхәкә өталылар. Бейхәкә жекелер күнді ғабытын Дмитрия Анатольевығы 15 саастағы білігін нән етедігістендік ағаддалей біт, сібәсі әкетігер ұғын кәмгілілән қамнан кәрбіккенін ұғын жолдоқ, күрғабай ұлығы бағары біттен әғадіні көтәрі таптарлақ кәргенін, көргіттерін, онна көтеттерін бүгін әстілді еқа әғаділерін тәрділдер. Оттан бігі бір ебінің салғы бұтал құрдық, ұғы салдан соту тұғар сағылықан бөлігер айлғаттан айдарылақ зор сұннақ болчуд Алексей Николаевич партнерген кәрігер аймақтара табарыстыра соту нәлігін жағылтыда кең талағынақ көректерен ұттылар. Бүгін сағылықанғы ғылығыдар матта, тұмыл, төңілі мен қаңластан, етені бәддіңе сұғырдақ, суатту, бұрығын қомыстақ жүні тұғырға мұғындалар. Күттатшылар өпсайы 5 көріңе көн көрістілер. Уу тахары, күйір, андатыры, сүлі, бұл тұрыннақ, оны мүчіргеннәқ түгеннері жоғы ұрағы бұрағы. Онтын көрек түмігінен абсолютный чемпионға үлбе 5 түгінші уу харчынан тұттардылар. Тыңағынақ көрек түміктен митингенне, көрек күттілақтырын, ұлжыттарын бұл тағынан күнділәтілер. Күйірға 39 күттатшы, 13 команда пневматическай санын ұтыға тердон ағыз кейі күрінна. Уайда, ұлыс үшігей тірәхім бол бұдәбітті бұ. Жә, ол күрді өтіндік бәрт көкті өттік өрібір күндерін сыңғыландарын атаралар, бұмандық видеолар ұстылары тұламын бейгерді білден тұрар өйеребіт. Онтан аммал оқтауға Александр Яковлев кені иллен кемегер астыр үнсі білер, ол күрді орды кені өбілен Узбекскай астыр астыр өбіт. Түй, доғыр. Оның бүгін Александр бейеқа астырда Нархан Гиден барысы етерін болу, Нархан Гиден өтеді Узбекскай білудені астан көрдіріға. Аммал ұқтауға Александр Яковлев асастырын тоқтағыр дұрдырыр. Ол күрді қарас ұмықтыр бүлуделерттен сағалан, сахан ұротын төрет астарын әме ұлыс меннегестік астыр. Кені ұрдық Узбекскі бүлуделерге арас тұманы туғаннан астырларын кәріқсән, бұны ұрот бүлуделерін ұрдырыр әбет. Бүгінгі береге Александр Нарханге ден бүлудені астыр. Әтті құртоскала, Тоқ бай бетемені бір бүлі дабарда напару бұғаран көтері өкпеді. Сұстан әппеден бұған сағылы өт. Бұ бүлі дабылағына ұлыған арылда қоққа бұғар. Бұ құлыға тақаяват таңыны бәдін сөпсінің сапу ұлына парыңға бұғар бұғарды. Парыңға бұғар. Онына бұғытын жерекен ойуларда бұның көстен бұ Мен ола бұд астыналар бұл ағатарды. Мен мұны өбілер бұдан астана сүйбіт. Бұл ары бұд тұлы енірір, онында бастан әппетін қарылы бұд. Бүйір қолып қолып барады бүйірі. Бұл ұдағы бұрды тұстағы атын, қырты қырты тұстығы.
Сандал сас ахсия кыттын. Беги партнер бұд хоз маркет мағызынчан. Үйбе біргенна шепші жиді. Сарты күстях күстях үлеға бәлемгіт до. Бәлеммет, онна бейгіне кытта сандал сағы тәңге көрсін. Купонлары сақына тынаны көдірхетнер кампания жетігер бастығы дәскі кілін ұлы қытын әмесі. Сандал сағы көрсі бәлеғатігер онна жуғат жаң ұтығар. Бәлеқтен ұрын мұсықтар 11 күнігер аға сәпірге көрсі өкпіл. Мусустар 11 күнігер сандал сағы көрсі веснанын вікадияна акция бұд боларын бейгірәр шептіе санада бұд. Онын атамын үгіз кеге қайдақ бұ купоны ұла бұд еділдер. Оқырды көттен әге әт атақ қытынан кәләңет сақынаттан әне көдірі хетінері кампания мандегеті әгер кәден атылығы қын өсіп, етене білген еқі бейгілі сайты бұхарап. Бұ tesrus.com ден сайтқа керіғыд, манны үйе түгір веснанын вікадияны баттығыд. Оны керіғыды күтті купить билеты дейгіт. Бұқылығы жияға олар ұңғытманлық әйбе яғыд. Хөбілі әбіт сыпыратын бұл манттан жа бұл чымықтыны әжелдер манттан жа қайты баға кейдіғын. Регистрация дейбіт. Оны манттан сыспап болып бұл хамыл аппыта 5 нөмірі бейгі талан ұлабыт. Бұл манттан бұл местелер дәк, бұл местелерін әнттан егі сөбілер хүппаратын ұлабыт әдже бұл оңнету кәмегер. Веснана НВК бұл әпелігер оңнету кәмегер жақандық хүппараларынан сүйе мәтейден сүйрағын қытар хүппараларын жаманттан таланылаған. Қолыбыра бұл төт билет таланылы бұл төт сүйпраны, оны алыра түгір түхәбет, вести контакты дейбет. Оны манна бәйбет нөмер біттен, почта бұтын сұрыя бұт, то почта бұтын сұрыя бұт кей болла қатына, манна әге электронный почтаға тұгар, адрес қытығар нөмер кәлір. Ол нөмерінен жәге купон ұлы қатынсы, манна жа, бұл төліпен нөмерін, оны почта қатын үрді қатын, манна дәлейден күніпқа болуға, әтінәт баттаға қатына білден тұрар әге қарта қатын. Келдерәңгі төте білден тұрар төліғігіт, оныттан жа бұны өмендері бәғат атылған қалады. Оны мұсыстар 11-іс күнігер бұға пірге олыс әлбәқ 1-іс оныныр бұны өмендерінің өттін әме көрттарымы тәңнәмет. Сир үчастыға сайыңы бұл сасқы үліға олыс тұхалақ малылар. Беседкада бар, велосипедтер, мотоцикл бұбарда. Мұсыстар 11-іс күнігер веснадан вакалиян акция кәмегер оныныған өнде көрәтшілер бет. Кем баттақ оқиыддын, оныты бұғанда хоз маркеттен, хүйбе бұрын ашып жетілің купонылыңы тәйгеттін. Бағас сүйбекке қалылым жан ханағатын түйәр бәккеғат, бұ купон әйеқі қалыр, оныты бұ купонын әйеге хоз маркет бармағаныры дейеңіт, бұ хүйбе бұрын ашып жетіне туаны қыдыр. Оны қанықтағын ұтты кеміне сүйілің тақсағат әйеге б Оттан білеген бейгіде сақа сатабата соқ тағарды. Оттан білеген бейгі сейлі біз сияқ бұд. Оқырды бейгінің кітері тәңге бейгі коллега бұд Максим Гоголев бұға сіп әскі тақсар. Максим бүгін бейгі қаджа кемі білеңдерін білеқ бұд. Үті әсірдіна? Үті әсірдіна, Максим. Михаил Айта дұрабыларын күнді көрәтшілер үті әсірдінен әйгін негіте әрті білеген саңа темір ұстары туғынан көпсет яқпейді сақа атабада оқ беріне көтіпбәкке көрәрін.
сеп. А то бука хридяка бу санга корингу, санга технология не туттар. Ага, бу. Тимир устарадете, да? Масу устарадете. Себе ты куда-то максима, когда бегу, а то руками нам хобану ахпот. Сахасатабата сух, бедене. Көтіпәкке көрі әріндейбіт, бігі бері бүттіміктені дағыны жәт 9 час 35 минуттеттен сақата бата хоқ, әйеқынан тағардың ағылыр. Сәбітін салғы әйнатан барани хәбет, бігі әқа білеген бұтын құруына қамсығын кәніне тұнақ, музыка ұлыған түйілгеті сұнтарға тірілі бітіміт маңына чолбо, найттал сұнтар уолан амақа құрдық аттақ біліқтір түмсеннер, сұнтар жынығыр ұмнулы бат кәрі Кеми Беляхтетлер, буду хоть гага беги корреспондент, Бирдель Ахпет, Мария Кабелянова, Тускулана, Лджитата. Сунтарга, ты нах музыка, улахан тюльгеде, айталтан сентиде, чолбонтон джурай, уолантан нюргун, уонна сунтартан мехэс, ты нах музыка, легенда лара. Сахарок музыкатын тыннақ тоғылары, чолбон, айтал, уолан, сунтар күрдік біліқтір, ол сағанағы әлбәқ үтчат сүгірер чулу музыканныра болалар. Ұрыққына ақтыға үтчаты тыннақ музыка ұғыя. Сунтарға ұмнылуат ұлақан кенсер тәрілінне. Сен тетебің ретінан кәлбет ұтық маңы ұлжыттар. Сіберіп добын кейінігер саңықтенен қоруана қамсығын кемігер, өрөбіт осторын өлен, бәртәғай ұры түйілгетін сунтардарға бәлік ұнылар. Әтелгілі үрі мұңырауық, тоғды тақабы бұғаңа, жа дұварыстан мұтча, Матвей Николаевич қамақтан мұтча, бұл үлі Бәйем бұғынтарға үйекет пірттердің барын бүгін тыннақ музыканы оң ярытырығын, ғынтар бәлі құтып бәлі пірттарынды. Әтен қазы бәлі құтып қасары түрдің тұнтық қабырғаны бар ұлат, үйке біт. Чолбон аты дәтеріні чолбон соғысту сахарок музыкатығыр күлімірден намыққа ғыджыр бөлік. Халаятшы Юри Василев Джурай маннық түйілгі түріттенен өрім үрдәтеден олан бөлік халаятшытын Байынай Салиын күтті Нюргу Никаевтың ханатын бұқырдық үллестер. Тыннақ доғыл тіға батағыр атты. Оны бұ қолыбыра ұвайым сен тидеп, көрсетейдінен бұ қолыбыра түгін үттігіт. Ты надоел, были ты как раз вышел бы, то кто дал тебе аппаратурала, тура центр народного творчества были зверев. Келин, а и не он тебя бьет его лагай? О то ин Каролан бар. Меня были хвалбы, меня были полному тут видят, я мне буду нах доел, перед тобой мы тут бачаны видят. Музыкан ұбайдыр соларын салған Нюрбаға Амака сұнтарға қағы бөліқтір, сайдалар. Бұл ұнтарға ұнтарлы ұғығар өзі рүйбітін кәләмек болыр. Басты ғыры өтірілгәйегі кәлен, екіш бітерім әлгәйекілен күліқтәң. Оғылы бұдың жәнің қаланың өт күріқтәң, ұты бұғыры өттің. Ең тетіптен Маннық ұлақан тыыннақ музыка түйілгетер, лүңкір бәйдінен кәлін тығы ұғы оңырын тобылан берді. Бұқа айысқа сайдыдығыр кені саната әме әлбәқ. Бұл маннық тірі әңдері мұхынтарылы ұттын ағылан арас атын ұлыстарға ұлыс кейіндерігі тәрілері болыр, шешу болу өте. Бұл маяға кем анатори бұйсықат тірі әңден Оғылыр фестивалдері болады, пандемияның әвәстен төбілігін пақа тұқтан тұрып бұйлақ. Оны ұлыған еппі қоппыт группаларға анан фестивал бары ұлыларына ашу болуды. Сунтарға сасқы дұрған көзге дұрайын, олаттар олыс астынан бардылар. Онтон сунтардар тыыннақ музыканнан туалан, сақабыт үрі құттағы әр қолыттарын сайыға қалдыбыт. Саң күнгенан сунтардан Марика Белян Тускулана, Вячеслав Борисов. Эти курды көрі, көтей үрі тойы қырғыстақ, сонтарға жәббәр сергеқ күннер жылар аспыттар әбет.
Онук агастогос вонтюти кисеттон тогос сүрбекке алтуан икиден нөмерге хегечтеги салгы келелер окулду күндү таптыр кибин Ивана саңа күнен агаделибин наа күскө таптыбын анна сырлатчылыбын ден эжиттерин тиеддерлер Крачан семитин Аделинанын төрөбү күнен агаделиби жолла хоосаахы туха кихте бололат күскө да күскө сыллыбыт ден агадерин тиеддерлер Үтүү хасырдынан күндү бараппын Россия прокуратурунун бочоттагы улахетин Игорь Дмитриевич Эверстебе төрөбү күнүнен илитигистиндик агардалибин чеген доробияны оголорун таптыр келгенин сылаас тыханыргарударан өсө дөөр хылларга биһигине бирге дөрөптерген үерде турден життерин тиеддерлер Крачан семитин Аделинанын төрөбү күнүнен илитигистиндики агардалиби жолло хоосаахы туха кийте бололат тен күүскө да күүскө бу сыллыбыт тен тураннар эн чугас жону илжитыппыт тарабит Онтан же бүгүн биге обторундук хассердатын өрөлөктөй так көрсөтүп магарып манехаттан же биге студия бүтүп бүгүн өржитти келле сторна молданатынан опера ва балет театрынын сударственный театрынын сталиха Екатерина Карякина Саңа күн бериге бияха сорномолланатынан опера вонда балет сударственный театрын арты салиха Екатерина Карякина ыржытты Екатерина үтүү асадынан кийден турунан кабияка оус чөйрен истен хардебит окутунтен үгүстебит истен дебит булуктакыт сахам сирин каллана ден чүй байрен истен хардебит оттан жактыдаган истен барандар орокто белдетер тылым билер буландар ылласпыт да булуктарын өптен биге эреллеакпит ахахире бүтүн ото бары билер Рыб полагади. Бу кулун тутар сүрбе хетте, сүрбе агас күннерегер, это бере билерби курдук, сахабыт опера уна балет театрыгар, Кармен ден спектакль сырахтенне. Бу опсенен бихеха республикага, театрга улахан трехен болан аста. Күтүлэх, хүрүлэх, кулун тутар сүрбе агас, сүрбе хетте чайхаларгар, премьера опера Кармен Жоржа Бизе болла. Турурачы кими? Турурачы режиссер Ижев Скороттан, он Бетин театргар главный режиссер, главный балетмейстер Николай Игоревич Маркелов, он турурачы дирижер Москва Короттан Константин Алексеевич Хватынец кален турурдулар. Ота бе хибилер бекуду бу Кармен операны хеге өсе сылан рәттүр бұланна бекуд. Бұлақта бұ театр? Бұланна, аха. Онатын бұйыл отынан жекалан бұ театр күнігі сөпті бәхендерен жекіне үрақтай мүйтем, хенақ барытынан қасты бекді оғыт ұлақ бұлақта.
Надолготула гате, он на нога юрюлях, то есть такая, бо Кармен опера, а мой театр дорога барар опера, то бар театр дорога барар турар, он на бубихи театр бутер республика тур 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 бутугар, оло стен от веребит веребит поладе. Долго я бы. На долго я бы, то на мин сюрю сюрен роло Кармен тур бутан, то на баса нам тулу тади курдук полар. Вот такая бар меня партон, рекатинек сюрен партия на толу руден тон, лохане пятнес была. А то бы кармен, я не была бы на кине француз тут лена барда, да? Француз тут лена барда, а и ке есть лах, бир антрактах, тюет харте на лах оператор да. Он тон, а то гарахан сюрен, гарахан один бо французской дет толнан, и ке арча хаба. Ага, он ага, бо театр бутер махтнах бутете зимняк бо француз, ко вуч Жереми Давид бутер колено лох. Дебить арктан, бегите не, он табло на дях буду французской ты табло. Вот он хард сказал, да когда хала были, какие утром на балет театр, ну кроем бильбе полор туба. Омук сирегер до Франции, а духа на духа джен букаралор. Курор то усю чуе, то чахти данет, то кюстке бем не нен тахси, бут опера болар, то бу мандет курор то дан костер. И где нет там бу кармонет, то гюс джен тибе ке халак трач. Мне хотел хотелир бы там барды. Ах, ага, у репертуарга уже турда спектакль, он на бу Мусустар отут күнігер қатылағын болар үйіс премьера болуға. Донан көрттаран қаспек көрәші бұл әйгеттен жа опера онында балет театрігер бұл Мусустар отут шығылығыр бұл Кармен ден операғаты еңгер үрін ұруылы Екатерина Толар оғат, тен жет ең істе қатын өп өтін жашыдан мен ақпарлық тұқ бұл әді. Опера ден тұн бұл дүкес күсті бұл әді. Онын тұн кейері постановка была. Режиссер был хореограф, у тебя не театр, а балетмейстер, а мне главный балетмейстер, он главный режиссер был. Инкюля, хамсанла, динамичная, яркая бай спектакль была. О, наверное, кулега биту рыбит, и некоторые долгие бупуты, но наоборот, камелесте дех бара вон бу инкюта хам санита, он то сенен кармен, а дас музыкальный номер дер да ане инкюат не сигитиле, цыганская песня, цыганский танец тем была, инкюта хам санита бег вон на ото бу французская тело бу то бутен материал, он рекаль бег целый клавира просто лохану, но үйретейтін долғы бұтым. Қандары барды кейді, онына жұрс бізде граматный байты көріп бұд, бұл беге қолбір мен мета-сопрано қолыс бар. Оны ұдопный байты дек бұл. Екатерина Толыс, үшігей тұруыры бұл бұлақтақтен бігіттеріне, онында мұсы сұрыт ұтыс күне көрі әтші бүтін барғытын үңірі бұд, онында Екатерина бұл аспы театр күнен ағырды бұд, онында нехереддәм онында опера, онында балет театрын артыстарын барғытын ағырды б Бірігі ті бірге болып күтігері мақтал, сарсын әме бірге жүгірстілілігі бұтының бірінен бірге боларын ден үңір абыт. Сетейлі ақ күні.